나들은이그이말람팅 쉽지 봐. 난 얘기 니 숨바 차가 알아. 난 니달래 지금 장배기 아주 Więc to będzie, to mamy trzeci dzień 40 Kadziumynnam. 다나 신기 근데 가기 Chciałbym pozdrowić wszystkich, którzy przybyli na Kadziumynnam, wszystkich tulku i nauczycieli, a w szczególności Kyabje Surmanga Rinpoche oraz wszystkich członków Sangi i wszystkie osoby, które przybyły z różnych części świata, z różnych zakątków świata. 다들 이제 주야대 가르쳐나 Osoby, które przybyły z zagranicy oraz wszystkich regionów, z różnych regionów Himalajów. Pozdrawiam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym dalej omówić pojęcie pradżni. Rozmawiamy o mowie Dharmy, pierwszego Karmapy Dosuma Khenpo, w którym przedstawia on 6 czynników pozwalających się osiągnąć pełne przebudzenie. Drugim jest pradżnia. Więc mówiliśmy o pradżni w kontekście różnych, omawianej, jak jest ona omawiana w różnych tekstach dharmicznych, różnych tekstach filozoficznych. Teraz chciałbym opowiedzieć o pradżni w takim codziennym, naszym, nowoczesnym wydaniu. Więc jest taka pradżnia zwyczajna i pradżnia dharmiczna. Więc pradżnię można podzielić na pradżnię wypływającą ze słuchania, z przemyśliwania i z medytacji. Pradżnia wypływająca ze słuchania to jest tak jakby pradżnia rozpoznania sytuacji. Na przykład czasami jakby złościmy się albo kiedy jesteśmy ignorowani, na przykład albo jesteśmy rozczarowani tym, że ktoś nas nie chwali. To jest również studiując dharmę, czasami się złościmy albo jesteśmy rozczarowani, bo ktoś nie rozpoznaje naszego rozwoju albo nie rozwijamy się tak szybko, jakbyśmy chcieli. Więc pradżnia wypływająca z tego rozpoznania, ze słuchania, czyli to rozpoznanie pozwala nam zrozumieć, że za tym złością i za tym rozczarowaniem kryją się tak zwane trzy trucizny. Mieliśmy nadzieję, że coś się stanie, a ktoś nas zignorował, ktoś nie zwrócił na nas uwagi, zrobiliśmy coś dobrego, a ktoś nas nie pochwalił. Ktoś nie docenił tego, co zrobiliśmy i z tego wynika nasze rozczarowanie. I za tym stoją tak zwane trzy trucizny, czyli pożądanie, złość i ignorancja. Z nich wypływają te podstawowe oczekiwania. Więc chodzi o to, żebyśmy wiedzieli, że taka pradżnia pozwala nam zrozumieć, rozpoznać, co stoi za określonymi zjawiskami w naszym umyśle czy na zewnątrz. Później pradżnia wypływająca zaś z rozmyślania czy też kontemplacji jest taką pradżnią wypływającą z analizy, z takiej wewnętrznej takiego sprawdzania, wewnętrznego sprawdzania, co dzieje się tak naprawdę w naszym umyśle.
Ona zaś pozwala nam jakby zatrzymać nasze emocje. Sprawia, że nie tylko rozpoznajemy je, nie tylko rozpoznajemy, że teraz pojawiła się złość, ale też prażnia wypływająca z kontemplacji pozwala nam wziąć głębszy oddech, zrobić sobie przerwę. Jak już rozpoznaliśmy tą emocję, jakby zdystansować się wobec niej, nabrać innej perspektywy i choć na chwilę jakby zatrzymać, osłabić tą emocję, tak żeby nie wybuchła, tak żeby nie nabrała jeszcze większej siły. Więc ta kontemplacja, to rozmyślanie, ta analiza pozwala nam w taki zrelaksowany, spokojny sposób zrozumieć naturę i przebieg tej emocji. Zaś prażnia wypływająca z medytacji, czyli tej internalizacji, można by było powiedzieć, tego obeznania się, oswojenia się z właściwym rozumieniem, pozwala nam zaś zapobiec pojawianiu się wręcz, czyli nie tylko, że rozpoznać emocje, zatrzymać czy też osłabić emocje, ale wręcz zapobiec pojawianiu się emocji. Tego rodzaju prażnia rozwija w nas uważność i taką czujność, czyli dodaje nam takiego refleksu, takiego pozwala nam tak szybko zareagować na sam zaczyn, na samą myśl, na sam początek tej emocji, dzięki czemu zatrzymujemy ją, ignorujemy ją, jakby osłabiamy ją na samym początku, także ona się w końcu w ogóle nie pojawia. To jest, jakby rozumiemy, że nasze nawyki, nasze stare tendencje, przez które szybko się złościliśmy, wypływają z takiego myślenia, z takiego przekonania, że to, co myślimy, to, co czujemy, jest prawdziwe. Te powody, dla których się złościmy, są prawdziwe. I ta nasza złość jest prawdziwa i uzasadniona. I prawdziwa i autentyczna medytacja, i autentyczna prażnia wypływająca z medytacji pozwala nam zrozumieć, że to nie jest prawdziwe, że tego tak naprawdę nie ma, że to jest że to naprawdę jest oparte o łudzie, że to jest, że wszystkie te zjawiska mentalne, jak emocje, jak myśli, jak przekonania są w gruncie rzeczy puste. I to powoduje, że z czasem, kiedy zaczynamy korzystać z tego rodzaju prażni, te złe nawyki, złe emocje w ogóle się w nas nie pojawiają. To samo może się, te same rodzaje prażni możemy zastosować na przykład wtedy, kiedy na przykład chcemy zadbać o swoje ciało, o swoją tężyznę fizyczną, tak? Wtedy prażnia słuchania pozwala nam rozpoznać, co się dzieje z nami, z naszym ciałem. Zaczynamy się dowiadywać, zdobywać wiedzę na temat zdrowego odżywiania, że kiedy zaczynamy jeść zbyt dużo cukru, to nie jest dobre dla naszego zdrowia i tak dalej. Czyli zbieramy te informacje, rozpoznajemy sytuację. To jest prażnia wypływająca ze słuchania. Później prażnia wypływająca z kontemplacji i rozmyślania wykracza trochę poza samą wiedzę i pozwala nam próbować różnych diet, jakby zacząć się ruszać, zacząć uprawiać jakiś sport, zacząć wykonywać jakieś ćwiczenia. Albo na przykład, kiedy jesteśmy przyzwyczajeni do jedzenia określonych potraw, które nie są zdrowe,
to zaczynamy się powstrzymywać przed tym, zaczynamy sobie przypominać i wzmacniać swoje postanowienie, że te rzeczy nie są, że ten rodzaj pożywienia nie jest dla nas dobry, albo zaczynamy przypominać sobie o pożytkach płynących z ćwiczeń, kiedy nie chce nam się ćwiczyć, albo kiedy zapominamy o tym, żeby ćwiczyć. Więc to jest ten etap tej pradżni wypływającej z kontemplacji i rozmyślania. Czyli pogłębiamy naszą wiedzę i zaczynamy ją praktykować, zaczynamy ją internalizować. Zaczynamy zmieniać nasze nawyki. A potem przechodzimy do pradżni wypływającej z medytacji, czyli przez długi czas jakby uczyliśmy się, jakby przyzwyczajaliśmy się do tego rodzaju pradżni, do tego rodzaju zachowania i wtedy zdrowe odżywianie staje się naszym nowym nawykiem, ćwiczenia fizyczne stają się naszym nowym nawykiem, nie musimy się do nich przekonywać, nie musimy się już ich uczyć ani o nich przypominać. Po prostu stają się naszą drugą naturą. Stajemy się zdrowsi i mamy więcej energii. I to jest pradżnia wypływająca z medytacji. To można porównać do tej pradżni. Więc wtedy nawet jeżeli ktoś będzie nam wciskał tego hamburgera albo cheeseburgera, to jest super dobre. Zobacz, jaka smaczna jest ta Coca-Cola. To w ogóle nie będziemy w stanie na to patrzeć, nie będziemy w stanie już nawet nie będziemy mieli w sobie żadnego pragnienia już, aby spożywać tego rodzaju potrawy. Po prostu w sposób naturalny będziemy przyzwyczajeni do jedzenia zdrowego jedzenia i będziemy wiedzieli na pewno, że jest ono dla nas dobre, że również, że ćwiczenia fizyczne są dla nas dobre, że mamy więcej energii, że mamy więcej siły, że to sprawia nam radość. Wówczas naturalnie, robimy to naturalnie, nie musimy się do tego zmuszać. Więc w ten sposób jakby działają te 3 rodzaje pradżni. Możemy je wykorzystywać do różnych aktywności, do różnych dobrych aktywności, do zmieniania różnych naszych nawyków życiowych. Zastanawiałem się również nad tym, jak pradżnia różni się od czegoś takiego, co nazywamy inteligencją, albo czegoś takiego, co nazywamy dzisiaj inteligencją emocjonalną. I zastanawiałem się nad tym i chciałbym się podzielić tymi przemyśleniami. Więc bardzo często pradżnię tłumaczymy jako inteligencję, że to jest, pradżnia jest taką bystrością, takim, na przykład, że ktoś ma wysokie IQ, tak, że wysoki iloraz inteligencji. Czyli potrafi logicznie myśleć i ma silne takie zdolności poznawcze, potrafi się szybko uczyć, szybko zdobywa wiedzę i tak dalej. Głównie chodzi tutaj o rozum, o logikę. Czyli to jest takie tak zwane wysokie IQ, tak? Ale mówimy również o wysokim EQ, czyli o wysokiej inteligencji emocjonalnej, która pozwala nam na dobre rozumienie innych ludzi, na dobre zarządzanie innymi ludźmi, na wysokie jakby takie zdolności społeczne, empatię i tak dalej.
Więc czym te dwie różnią się od prażni, o której my tutaj mówimy? Otóż inteligencja czy inteligencja emocjonalna skupia się na rzeczach na zewnątrz nas, odbywających się poza nami, na zewnątrz. Natomiast prażnia pozwala nam na takie wewnętrzną introspekcję, jest czymś, pozwala nam wgląd w nasze wnętrze. Czyli inteligencja czy inteligencja emocjonalna pozwala nam być dobrymi lekarzami, dobrymi naukowcami, dobrymi zarządcami i menadżerami itd. Natomiast prażnia daje nam zupełnie inny rodzaj zdolności. Pozwala nam na kontemplację, na introspekcję, na taką zdolność rozumienia samego siebie. Pozwala nam dzięki temu też zrozumieć rozumieć naszą relację ze światem, czym ta relacja jest, na czym się opiera, jak od niej zależymy. Czyli na przykład prażnia pozwala odpowiedzieć na takie pytania, dlaczego żyjemy, jakie znaczenie ma nasze życie, jaki jest sens życia, co jest dobre, a co jest złe, co przynosi prawdziwe korzyści, co przynosi realne korzyści, a co przynosi nam szkodę. Więc tutaj nie chodzi tylko o wiedzę i logikę, tylko chodzi o introspekcję, o badanie siebie, o badanie naszych własnych wewnętrznych procesów, naszego wewnętrznego doświadczenia. Czyli inteligencja czy bystrość zależy od edukacji, od zdolności logicznego myślenia, od naszych reakcji, czyli pozwala nam rozwiązywać krótkowzroczne takie zadania, tak? Że jesteśmy bardzo efektywni w tym, co robimy, ale te projekty czy też te zadania są takie krótkotrwałe, takie nastawione na szybkie cele, szybkie rezultaty. Natomiast prażnia odnosi się do naszego doświadczenia. Prażnia pozwala nam odwrócić swoją uwagę do naszego wnętrza, organizować nasz świat wewnętrzny, podejmować się długoterminowych zadań, widzieć to długoterminowe znaczenie, długoterminowy sens, długoterminowe korzyści i myśleć w kontekście, dlaczego coś robimy, a nie co tak naprawdę warto jest w życiu robić. Zaś inteligencja skupia się na tym, jak to szybko i dobrze zrobić. Na przykład, czyli jeżeli porównamy nasze życie do długiej podróży, to inteligencja pozwala nam zaopatrzyć się w szczegółową mapę, przygotować sprzęt, który pozwoli nam przejść albo znaleźć odpowiednią drogę, przejść tą drogę i tak dalej. Prażnia zaś pozwala nam zrozumieć, dlaczego w ogóle tą drogą kroczymy, którą ścieżkę w życiu obrać, co zrobić, kiedy na niej zabłądzimy i również jak utrzymać spokój i stabilność w umyśle podczas całej tej podróży. Więc to jest ta różnica pomiędzy inteligencją a prażnią. Więc prażnia nie jest jakby takim narzędziem, lecz raczej takim fundamentalną wiedzą, taką fundamentalną mądrością o życiu. Co warto wiedzieć i jak warto żyć.
Prażnia pozwala nam też nie gubić celu w życiu, nie gubić sensu w życiu. E, I jakby jednocześnie żyć i szukać nowych celów, nowego sensu w życiu. 다 될래야 야나 그 삼대미 취규가 나올래야 룽디 디스도 지시랑 가솔이야 디스 펜호사라 삼삼 디 룽디 간데스 Na przykład w Chinach jest taka tradycja buddyjska nazywana Chan. W tej tradycji buddyjskiej jest taka bardzo znana historyjka, którą chciałbym przytoczyć. Że był kiedyś taki wielki uczony, który chciał przekroczyć rzekę i skorzystał z usług wioślarza, czy też tratwiarza, i wskoczył na tą łódź, tak, żeby wioślarz przepłynął z nim na drugi brzeg i zaczął rozmawiać z tym wioślarzem. Zaczął pytać na przykład tego wioślarza, czy ty wiesz coś o literaturze? Nie, wioślarz odpowiedział. A czy wiesz coś o historii, albo matematyce, albo filozofii? Wioślarz powiedział, nie, nic o tych rzeczach nie wiem. Na co ten uczony jakby westchnął i powiedział, w takim razie nie masz żadnego nie znasz jakby połowy znaczenia życia, jakby znaczenie życia jest dla ciebie niewidoczne, jest ci kompletnie nieznane. A potem nagle pojawiły się wielkie fale i ta mała łódka, czy też mała tratwa mało co się nie przewróciła, także oni że zostali wrzuceni do wody, na co wioślarz spytał uczonego, czy ty potrafisz pływać? Na co uczony powiedział, nie potrafię pływać. No, to nie tylko znaczenie życia, ale i całe życie możesz stracić, powiedział wioślarz. Więc jaki morał płynie z tej historii? Więc ten uczony jakby reprezentował tutaj inteligencję. Czyli to, co powoduje, że jesteśmy inteligentni, bystrzy, wiemy to i tamto, potrafimy się szybko uczyć, mamy dobrą edukację i zdolność logicznego myślenia. Natomiast ten wioślarz reprezentował prażnię. Prażnia dotyczy podstaw życia. I prażnia dotyczy tego, co w prawdziwej sytuacji na przykład zagrożenia życia jest najważniejsze i czy my te wartości i tą wiedzę mogącą nam wtedy pomóc mamy i czy potrafimy ją wykorzystać. Taka sama teoretyczna wiedza nam wtedy nie pomoże. Prażnia pozwala nam odnaleźć w sobie to, co jest krytycznie najważniejsze w życiu. Kiedy mamy autentyczny problem, kiedy musimy sprostać jakiemuś autentycznemu problemowi, to potrafimy to rozpoznać, wykorzystać, poradzić sobie z tym. Ta introspekcja pozwala nam na tego rodzaju, daje nam tego rodzaju wiedzę. Wiedza o takich trudnych sytuacjach nie wystarczy. Natomiast introspekcja pozwala nam coś autentycznie zrobić ze sobą w takich krytycznych sytuacjach, trudnych sytuacjach. Więc prażnia przekracza samą inteligencję, przekracza wiedzę, przekracza takie zwyczajne rozumowanie. Ona pozwala nam dojść do sedna sprawy, do samego dna. Mówi się, że prażnia jest też taką naszą wewnętrzną siłą, wewnętrznym głosem. Mówiliśmy o tych, że ludzie mogą mieć takie wyostrzone zdolności i przytępione zdolności.
Często na przykład Drukpa Kunley mówił, że niektórzy ludzie mają wyostrzone zdolności, ale mało prażni. Często generalnie mówi się o tym, że ludzie od urodzenia mają wyostrzone jakby zdolności albo przytępione zdolności. Ale najlepiej mieć wyostrzone zdolności i wielką prażnię. Jeżeli macie wyostrzone zdolności, to jesteście możecie być takim uczonym, który ma dużą inteligencję, duży intelekt, dużo wie, osiągnął zdobył dużo wielkie wykształcenie i tak dalej. Ale jeżeli nie rozumiemy sedna sprawy, jeżeli nie rozumiemy istoty rzeczy, to ta cała wiedza nam nie pomoże. Są też ludzie, którzy nie są obyci, nie są oczytani, nie są wykształceni, ale rozumieją to sedno sprawy. Mają tą wewnętrzną mądrość, która pozwala im przetrwać i nie tracić głowy w trudnych sytuacjach. Urzeczywistnienie na przykład, czym jest? Czy urzeczywistnienie jest wtedy, kiedy coś się staje dla nas oczywiste, coś, co się staje dla nas coraz jaśniejsze, coś się staje dla nas ewidentne. Na przykład, kiedy mówimy o pustości. Kiedy my mówimy o pustości, często mistrzowie mówią o przedmiocie i podmiocie. I zaczynamy, tak, albo na przykład kiedy świetlistość umysłu spotyka pustość, kiedy jedna rozpoznaje drugie. I często mówią o tym, że to jest jak spotkanie matki i dziecka, że to jest jakby takie naturalne zrozumienie, jednego rozpoznanie, jeden drugiego w naturalny sposób rozpoznaje, jeden drugiego w naturalny sposób rozumie. Od razu matka i dziecko od razu czują się sobie bliscy. Rozumieją się bez słów. Więc to jest właśnie urzeczywistnienie, to jest to takie jasne i oczywiste rozpoznanie. Na przykład matka i dziecko nie muszą używać wielu słów, pewne sprawy są dla nich jasne i oczywiste w ten sam sposób. Kiedy mówimy o świetlistości umysłu i pustości, one się nawzajem w ten sposób rozpoznają. Na przykład ten buddyzm Chan, ta tradycja Chan bardzo rozpowszechniła się w Chinach, ale też i na przykład w Wietnamie. I na przykład ich szósty patriarcha, Huineng, nie potrafił czytać ani pisać, ale był patriarchą tradycji. Więc w pewnym sensie nie był zdolny stać się wielkim uczonym, tak? Bo żeby być wielkim uczonym, trzeba być oczytanym. Ale z drugiej strony był wielkim mistrzem. Jego mistrzem był piąty patriarcha. Był piątym patriarchą jakby tej tradycji medytacji i którejś nocy uczył tego przyszłego szóstego patriarchę Huinenga sutry diamentowej i powiedział i zacytował słowa z tej sutry: spoczywaj nigdzie, pozwól umysłowi spocząć. I wtedy nagle Nui Neng osiągnął urzeczywistnienie. Po prostu ono się pojawiło ni stąd, ni zowąd. Czyli żeby osiągnąć tego rodzaju prażnię, żeby osiągnąć tego rodzaju urzeczywistnienie, wcale nie trzeba mieć wielkiej inteligencji, czyli
wcale nie trzeba być uczonym, wykształconym, wcale nie trzeba długo studiować. Po prostu trzeba mieć tą zdolność wewnętrznej introspekcji, rozumieć swoje wnętrze, rozumieć siebie. Więc jest to dość łatwe do zrozumienia, prawda? Często mówi się, że inteligentna czy też bystra osoba, kiedy patrzymy na taką inteligentną osobą, to myślimy sobie, o, to ona jest wspaniała, tak? Mówi tyloma językami i tak dalej, ma taką wiedzę, ma taka bystra i tak dalej. Natomiast kiedy patrzymy na urzeczywistnioną osobę, to myślimy, o, to więc to jest tym, to więc to tak to jest. I o tym mówił właśnie Dysum Khenpa, że tego rodzaju pradżnia jest jednym z tych 6 warunków osiągnięcia przebudzenia. Omówiliśmy już wiarę i pradżnię, teraz przejdziemy do trzeciej rzeczy, czyli do współczucia. Najpierw bez wiary w ogóle nie wkroczymy na ścieżkę dharmy, nie zaczniemy się nią interesować. Bez pradżni w ogóle nie ma szans na wyzwolenie się z samsary, zaś bez współczucia nie osiągniemy stanu Buddy. Czyli możemy wyzwolić się z samsary, ale nie możemy osiągnąć stanu Buddy. Dlaczego tak jest? Aby osiągnąć stan Buddy, czyli to najwyższe wyzwolenie, najwyższe przebudzenie, musimy stworzyć odpowiednie nastawienie w umyśle. I tym nastawieniem w umyśle jest bodhicitta, a podstawą bodhicitty jest współczucie. Dlatego wiele sutr Mahayany bardzo często rozpoczyna się, czy też pochwałą dla współczucia, albo ta pochwała dla współczucia jakby przeplata się przez jakby różne wersy tych sutr. Więc Dusum Khenpa o współczuciu w tej swojej mowie powiedział tak: możesz posiadać wielką mądrość, lecz bez współczucia na nic ci ona. Dlatego współczucie jest ważne. Biały lotos prawdziwej dharmy mówi: istnieje jedna właściwość, której zdobycie sprawi, że wszystkie inne pojawią się jak na wyciągnięcie dłoni. Jaka to właściwość? Wielkie współczucie. Jeśli ktoś ma głowę, może żyć. Podobnie jeśli ktoś ma współczucie, może rozwinąć nieprzewyższone przebudzenie. Sutra królewskiego Samadhi mówi, zapytał: czy można osiągnąć nieprzewyższone przebudzenie za pomocą jednej właściwości? Nieprzebudzone przebudzenie może pojawić się za sprawą jednej właściwości, odparł Buddha. Jest nią wielkie współczucie. Więc sutra Białego Lotosu, czyli Sadharma Pundarika, to jest sutra bardzo popularna w Chinach, Japonii i wielu innych miejscach wschodniej Azji. Podobnie sutra królewskiego Samadhi jest jedną z głównych sutr jakby ścieżki Mahamudry, tradycji Mahamudry, czyli jakby takiej tradycji sutr pochodzącej od Gampopy. I jak wiemy z różnych pism, na przykład 10 Karmapa Chögying Dorje bardzo często omawiał te sutry, uczył tych sutr swoich uczniów. I wiele innych mistrzów również omawiało te sutry. Jest bardzo wiele sutr, Mahayany, które w zasadzie są w pełni zrozumiałe i również kierowane dla śrawaków, tak? Na przykład dobrym przykładem takiej sutry jest Prajna Paramita, czyli sutra serca na przykład, tak? Ale z drugiej strony są takie sutry, typu właśnie sutra Białego Lotosu, czy też sutra królewskiego Samadhi, które są w zasadzie dotyczą tylko i wyłącznie ścieżki Mahayany. Jakby one skupiają się na tych praktykach,
które odróżniają ścieżkę Mahayana od ścieżki pojazdu podstawowego. Podobnie na przykład ozdoba wyzwolenia Gampopy, Dakpo Targien, również jest takim tekstem, który jest szczególnie, dotyczy głównie ścieżki Mahayany. On porusza wiele aspektów dharmy, wiele aspektów ścieżki, które są niezrozumiałe, czy też niepraktykowane na ścieżce podstawowego pojazdu. Tak naprawdę, oczywiście, Mahayana nie dotyczy tylko filozofii, tylko poglądu filozoficznego. Mahayana oznacza, że jesteśmy w stanie poświęcić się dla innych. Mahayana oznacza, że mamy taki potencjał, że potrafimy wziąć na siebie większą odpowiedzialność, nie tylko za siebie, ale też za innych. Więc tutaj nie chodzi o edukację, tu nie chodzi o pogląd, nie chodzi o to, czy czytamy takie teksty, czy inne. Mahayana polega na dobrym sercu, Mahayana polega na myśleniu o innych, Mahayana polega na uwzględnianiu innych i tak dalej. Czyli różnica tkwi w intencji, w naszych intencjach, różnica tkwi w naszej motywacji. Oczywiście, że aby osiągnąć przebudzenie, musimy mieć odpowiednią intencję. Tą intencją, aby osiągnąć przebudzenie dla dobra swojego i innych, jest bodhicitta. Czyli bodhicitta to jest tego rodzaju intencja wyzwolenia, która nie uwzględnia tylko nas samych, ale uwzględnia wszystkie inne istoty. Czyli to jest taka szersza perspektywa. Ona pozwala nam osiągnąć pełny stan Buddy. Nie tylko wyzwolić się z samsary, rozpoznać brak ego na takim bardzo podstawowym poziomie śrawaków, ale też osiągnąć pełny stan Buddy, pełną wszechwiedzę Buddy. Nirvaka śrawaków i nirwana bodhisattvów jest nieco inna. Musimy o tym pamiętać. Śrawakowie osiągają wyzwolenie głównie dla swojego dobra, żeby siebie wyzwolić. Bodhisattwowie osiągają pełen stan Buddy, czyli takie większe wyzwolenie po to, żeby móc zdobyć zdolności pomagania innym. Do tego potrzebna jest bodhicitta, czyli odpowiednia motywacja, odpowiednia intencja. A jak rozwinąć taką bodhicittę? Jej podstawą jest współczucie. Musimy ćwiczyć się w tym współczuciu, musimy ćwiczyć się w tej życzliwości dla innych. Kiedy już rozwinęliśmy tę życzliwość i współczucie, to w zasadzie pojawienie się bodhicitty jest wręcz niemalże niemożliwe, tak? To po prostu, jeżeli mamy dobrze rozwiniętą, dobrze ukorzenione współczucie i życzliwość dla innych, to chcemy mieć więcej metod pomagania innym. To naturalnie chcemy wiedzieć, jak to robić. Naturalnie chcemy się rozwijać w tym kierunku. To będzie wówczas, kiedy mamy taką właściwą bodhicittę i nasze współczucie jest takie bezstronne, takie niesztuczne, takie bardzo naturalne. To w naturalny sposób będziemy dążyć ku przebudzeniu. W naturalny sposób będziemy dążyć do doskonałości, która pozwala nam jeszcze lepiej pomagać innym. Skoro rezultatem stanu Buddhym jest zdolność pomagania wszystkim istotom, to musimy mieć przyczynę. Przyczyną będzie współczucie, przyczyną będzie rozwijanie pragnienia bodhicitty, czyli pragnienia osiągnięcia stanu Buddy dla dobra swojego i innych. Jakby porzucenie egoistycznych celów. To wszystko pozwoli nam osiągnąć taki stan Buddy, pomóc innym w przełamaniu cierpienia, w pozbyciu się cierpienia.
W przeciwnym razie, jeżeli tego nie mamy, to nasze całe pomaganie innym jest tylko udawanym pomaganiem innym. Musimy zastanowić się, jaki jest nasz długoterminowy cel. Czy naszym długoterminowym celem jest pomóc sobie, czy naszym długoterminowym celem jest pomóc sobie i wszystkimi, ale też wszystkim innym. To jest bardzo ważne. Jeżeli mamy autentyczne, altruistyczne myśli, altruistyczne nastawienie i chcemy pomagać innym, to mamy podstawę dla bodhicitta, a jeżeli mamy podstawę dla bodhicitty, to mamy również podstawę dla osiągnięcia stanu Buddy. Dlatego tak ważne jest ćwiczenie się, trenowanie tego w umyśle, rozwijania życzliwości i współczucia wobec innych. To jest jakby takie nasiono, z którego wyrośnie bodhicitta, a z niego wyrośnie, później pojawi się z tej roślinki owoc w postaci stanu Buddy. Czyli na końcu rezultatem jest pełny stan Buddy. Żeby go stworzyć, musimy najpierw stworzyć przyczynę. Przyczyną jest bodhicitta, a przyczyną bodhicitta jest współczucie i możemy w ten sposób jakby logicznie sobie bardzo ładnie ułożyć, że współczucie jest po prostu podstawą, jest niezbędne do osiągnięcia stanu Buddy. Niektórzy uważają, że rozwinięcie współczucia jest trudne. Moim zdaniem nie jest wcale to takie trudne. Moim zdaniem, kiedy mówimy o wierze, praczni i współczuciu, to pewnie współczucie jest najtrudniej rozwinąć, to prawda. Ale pomówimy jeszcze o tym później, przejdę do tego jeszcze później. Ale to nie znaczy, że musimy się poddawać, że tego nie można rozwinąć. Oczywiście, że można rozwinąć. Kiedy patrzymy, kiedy mamy kontakt z czującymi istotami, kiedy obserwujemy życie, kiedy obserwujemy innych, to współczucie musi się naturalnie w nas pojawić. Jeżeli wystarczy, że nie będziemy zwracać uwagę jedynie na siebie, a zaczniemy zwracać uwagę na innych. Im bardziej zwracamy uwagę na innych i bardziej rozpoznajemy uczucia innych, cierpienie innym, tym szybciej rozwiniemy współczucie. To chyba jasne, prawda? Głównie chodzi o to, że musimy zwracać uwagę na cierpienie innych. Nie możemy go ignorować. Musimy wziąć na siebie odpowiedzialność za to cierpienie. I wtedy nasze współczucie będzie rosło, wtedy nasza bodhicitta będzie rosła i będziemy w stanie rozwinąć takie współczucie, które będzie naturalne, które będzie spontaniczne. Więc w pewnym sensie nie jest to takie trudne. Ważne, abyśmy o tym pamiętali. Dziękuję za dzisiaj. Dziękuję. Do zobaczenia jutro.